Ekipa tékniku sei halo levantamentu ba fatin iha Tasitolu, molok deside atu halo konstrusaun estádiu. Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru iha loron 5 fulan Juñu liubá, autoriza asinatura memorandu entendimentu entre Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura no FFTL atu estabelese parseria ba dezeñu, konstrusaun, dezenvolvimentu, jestaun no manutensaun ba estádiu futeból foun ne'ebé sei harii iha Tasitolu, Dili. Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, daudaun ne'e ekipa tékniku husi Ministériu Justisa halo hela levantamentu ba fatin iha Tasitolu, hodi identifika fatin ne'e, molok deside halo konstrusaun, nune'e labele halakon sentidu husi Tasitolu ne'ebé sai hanesan fatin istóriku. Assessment ka levantamentu sira halo daudaun husi tékniku sira. Ita mós sei husu ba iha tékniku sira, sei halo koordenasaun ho ambientál, haree mós ho ministérius relevantes sira ne'ebé mak nakait. Ita konvida mós karik husi Federasaun Futeból Timor-Leste, konvida mós ema sira ne'ebé iha abilidade ida ke aas, para ke ita halo buat ida ne'ebé bele reprezenta ita-nia interese, mas labele halakon tiha ita-nia orijinalidade, kona-ba istória, kona-ba ita-nia santidade, ke ita maioria katólika, ne'e? Ohin ne'e ita-boot sira hatene, mas ita tulun malu atu bele halo fatin ida-ne'e bele reprezenta ita-nia prestíjiu iha buat hotu-hotu ne'ebé sai hanesan transversál. Portantu, ida-ne'e mak ha'u ho Prezidente Federasaun Futeból ko'alia hela, ekipa tun daudaun para halo avaliasaun, halo assessment, i to'o iha konkluzaun ida, ita deside, ita lakohi para fatin ida-ne'e, atu hale hasees tiha pontus kulminante tolu ne'ebé mais signifikadu, mas rai ne'e keta iha ne'ebá, osan-mean ruma iha ne'ebá, iha nia okos, mina-rai ruma iha ne'ebá. Entaun presiza iha levantamentu ida, para ke atu fó konviksaun ida, de facto, objetu terrenus imóveis ne'e ne'e tama iha domíniu públiku ida-ne'e ne'e, domíniu públiku ne'e ne'e, ita bele admite hodi fó atribuisaun ba entidade nakait para atu bele halo dezenvolvimentu. Antes ne'e, komunidade, sosiedade sivíl no timoroan sira ne'ebé hili vida konsagrada kontra desizaun governu nian ne'ebé atu harii estádiu iha Tasitolu, tanba bele halakon sentidu husi Tasitolu rasik. Tuir planu, projetu sei hahú iha tinan ida-ne'e, ho previzaun katak bele termina iha tinan 2026. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.